Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Blessings Chileuka. Poyamba nkhanizi nayi mitu yake. Boma lati anthu adziwa china chilichonse pakafukufuku wa ngozi ya ndege yomwe panafa Dr. Saulos Chilima omwe anali wachiwiri kwa president ndi anthu ena asanu ndi atatu. A World Bank apereka ku boma la Malawi thandizo la pafupifupi 60 billion kwacha lothandizira pa ntchito zosiyanasiyana m'dziko muno. A Malawi National Council of Sports alengeza kuti anthu atha kuyambiranso kumachita masewero osiyanasiyana litawayimitsa kaye sabata yatha. Takulandirani kunkhani zathu mmawa uno. Nduna zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati anthu adziwa china chilichonse pakafukufuku wa ngozi ya ndege yomwe inachitika kuchikangawa ku Mzimba pomwe panafa Dr. Saulos Chilima omwe anali wachiwiri kwa president ndi anthu ena asanu ndi atatu. Ndunayi yanena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Akunkuyu ati zokambirana zili mkati kuti pachitike kafukufuku okomera aliyense pa zomwe zinachititsa ngoziyi. Mungati kudziwa kuti pempho limeneli lokuti tithandizidwe ndi amayiko ena kapena amali ndi ukadaulo wina popanga kafukufuku wapadera osakhala ongokhudza ma agencies aboma okha. Pempho limeneli likugwirizananso ndi zimene apempha akumabanja kuphatikiza kubanja la vice president, akumabanja nawo komanso ngakhale ampingo ndi amalawi onse kumvetsetsana ndi president aja kuti pakufunikadi kuti pakhale ena amene akhoza kutithandizira kufufuza mwapadera kuti tidziwe chimene chidagwetsa ndege imeneyi. Kodi ndifotokozera Malawi kunena kuti padakali pano zokambirana zili mkati motengera ndi pempho limene boma lapereka ku madera osiyanasiyana ndipo zafika patali kwambiri kokuti ngakhale lero lino mamitingi ena akuchitika ndipo zikuonetsa kuti tilandira thandizo limene lolo kuchokera kwa anthu ozidziwa bwino kwambiri, mayiko ozidziwa bwino kwambiri, makampani ozidziwa bwino kwambiri amene atatithandize pa nkhani imeneyi. Ndipo sipapita nthawi zikangotha zokambirana zinazo ndiye kuti tikuyitananinso kuti tifotokozere mtundu wa Malawi kuti kodi kafukufuku amene ayambika liti ndipo ndi ati amene abweramo kale kuti atithandize. Koma ndikutsimikizireni kuti zotsatira zonse za kafukufuku amene achitikeyo ziperekedwa kwa onse akubanja komanso nkhale kwa Malawi onse kuti azidziwe. Achinyamata achipani cha UTM mchigawo cha kumpoto ati nkofunika kuti anthu asunge bata pamene akupitiriza kukhuza maliro a Dr. Saulos Chilima omwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Kansala wa ku Lupaso Nkholongo ku Mzuzu Saizi Nkosi ndiye wanena izi pamwambo oyatsa makandulo pokumbukira malemuwa. Jackson Sichali wadza ndi ripoti. Ankosi anati malemu Dr. Chilima anali munthu wa masomphenya okonda dziko lake komanso olimbika pa ntchito zomwe zinachititsa kuti anthu ambiri achite chidwi ndi utsogoleri wawo. Pachifukwa ichi Ankosi anapitiriza kunena kuti nkofunika kugwirana manja posunga bata ndi mtendere pa nthawi ndi cholinga choti masomphenya awo otukula dziko lino apitirire. Mumazowa cha zinthu zambiri zikachitika tendi zisamangira kwambiri kwa Mulungu. Chifukwa napereka example ya Prophet Elijah. Paralizi maya amene anakhala nthawi yayitali osabereka mwana, Prophet anampembera mwana uja kubadwa, kwapezeka kuti mwana uja sanakhalisa anamwalira. Chimene anapanga mzimayi uja anapita kwa Prophet. Sura anayamba kusokosa kutukwa na Mulungu iye anathamanga ukapita kwa Prophet utakufusa zimene mauza anyamata zawo tisachitika izizi Mulungu ali ndi nthawi yake. Tendi chivomereze Mulunguyo, tendi mulirire atibweresera wachinyamata wina amene atenga pamene Chilima anasiyira. Chifukwa tione zipani zina mziko muno amene anayambisa palibe koma zipani zozichita bwino. Koma zota chinyamata panopa azikhala busy kuloza na chala ayi gazo inabwera message yanga napanga ikale chakoti ayi tieni tipange focus tendi mpembe Mulungu tendi bwerese bata. Mmodzi mwa achinyamata omwe anakonza mwambowu apita mpaso analimbikitsa achinyamata mdziko muno kuti apewe mchitidwe waziwawa ndi kukonda dziko lawo. Ine ndikuona ngati sichanzeru kuti munthawi yoti tikudandaula kuti taluza munthu wankulu
an inspiration kwa achinyamata, munthu omwe atiphunzitsa zinthu zambiri kuti tisakhale amantha osafowoka kuti tiziyambisa udani pakati pathu. Ndikuona ngati nchinthu chopanda nzeru. Instead kuti tikhale pamodzi tilire a vice president athu Mulungu watenga. We can't question kuti watengeranji. Na would rather kuti tipiteso komweko komwe watengayo tumunse kuti ambuye where to from now, because we've lost, taluza munthu ofunikira. Pakali pano anthu a mzinda wa Mzuzu ati adziwa kukumbukira malemu Dr. Saulos Klaus Chilima ngati munthu mmodzi okonda dziko lake komanso ofuna kutukula miyoyo ya anthu ena. Jackson Sichali, MBC, Mzuzu. Bishop Fanuel Magangani wa mpingo wa Anglican mu diocese ya Kumpoto kuno ku Malawi walangiza anthu kuti apewe kufalitsa zinthu zabodza pamene anthu akupitiriza kukhuza imfa ya anthu omwe anafa pa ngozi ya ndege lolemba sabata yatha ku Mzimba. Poyankhula ndi MBC, Bishop Magangani anati kufalitsa zinthu zabodza zokhuza ngozi kutha kusokoneza zinthu mdziko muno. Tendele ngofunika koyamba tithokoze kwambiri chifukwa cha mtsogoleri wathu president athu adziko lino amene aima monga ngati tate pobweretsa umodzi kuti anthu akhoza kumayankhula amene angayankhule komano chonse imene ingathere nkuti panga ife tonse kutionetsa njira yoti tingadutse njira makamaka ya mtendere. Tithokozeso ampingo mmene adalalikira potithandiza kuti tonse tibweretse mtendere. Tithokoza akubanja amene sunawo anayesetsa kuyankhula zinthu zobweretsa mtendere kotero kuti anthu adera anayenera kutengera zitsanzo za magawo sewa amene atchulidwa kuti nawonso akhale chida cha mtendere, kuti ponse mmene tikhala, zimene tiyankhula, zimene tichita tidzifunse kuti tikuyankhula izi muchoonadi kapena tikuyankhula mu mtendere, pamene ife ndife chida cha mtendere. Francis Oyera adayankhula mawu kuti ife tonse tiyesetse kukhala zida za mtendere, kuti pamene pali udani tifesepo chikondi, pamene pali kutaya mtima tifesepo chigwirizano, kuti pa zonsezi ifeyo titenge udindo obweretsa mtendere mu dziko lino. Tikudziwa kuti munthu amene tataya ndi munthu opambana kwambiri. Tithokozeso ampingo chifukwa tilionetsera chithunzithunzi kuti ndi odala, nde ngati amsankha kukhala odala atipatsa chitsanzo chabwino kuti nafenso tibweretse mtendere chifukwa munthu amene tikumulirayi watchulidwa kukhala odala amene angabweretse mtendere mitima mwathu komanso mtendere pa dziko la Malawi. Tapempha anthu pamene akupitirira kulira adzilira mwa mtendere, alire mozindikira maudindo, ndipo asakhale anthu ofalitsa uthenga wabodza koma uthenga woona umene iwo angayankhule muchoonadi chapamtima komanso ndi zinthu zabodza. Tiyeni tisunge mtendere, mwambo komanso chigwirizano. A World Bank apereka ku boma la Malawi thandizo la ndalama zoposa 60 billion kwacha zothandizira pa ntchito zosiyanasiyana mdziko muno. Mlembi mu nduna wa zachuma Abechani Chereni wati ndalamazi zithandiza pa ntchito yokweza miyoyo ya anthu mdziko muno. Ndalama zimenezi za GCD ndizofunikira zedi. Ndi ndalama yokwana $85 million imene kwena kuti ithandizire kuti kayendetsedwe kathu ka zinthu kakhale kosavuta. Zina mwa zinthu zimenezo zanthauza kuti ngati pali mavuto adzidzidzi ndalama zimenezi zikhoza kutithandizira kuti tithane nawo mavuto adzidzidziwo. Ngatinso pali ma programs ena mwina anthu akusowa chakudya, ndalama zimenezi zikhoza kuthandizira kuti mbali imeneyo iyendenso bwinobwino. Pambali pokuti izizi ndi ndalama kuti zikabwera ndi ndalama zakunja zimene zithandizira kuti mavuto athu aza foreign exchange akhale kuti akupulumutsika, komanso zithandiziranso nkhani yokuti anthu amene akusowekera chakudya nina chifukwa cha mavuto okugwa mwadzidzidzi asachite kusowekeratu kwambiri, komanso ena amene mwina akufunikira zithandizo zosiyanasiyana azipeze, komanso pa district level patanso kukhala zokuti pali zinthu zina zimene zimafunika kwambiri zokhudzana ndi nkhani monga ngati azakayendetsedwe kama district iwo kuti ntchito zoyendetsa kuti service ayende bwinobwino mosavuta zikhale zikutheka. Bungwe la National Registration Bureau NRB lati ziphaso zaunzika zokwana 1 million zomwe lalandira zifulumizitsa ntchito yopanga ziphasozi. Izi ayankhula
ayankhula ku bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe pamene bungweli limalandira ziphasozi. Tili ndi zambiri mu ripoti la Yamikani Makanga lomwe wawerenga ndipo Mulowoka. Poyankhula polandira katunduyi, mkulu wa bungweli ya Mphaso Sambo ati katunduyi ndi oyamba mwa ena omwe afike mdziko muno. Iwo ati izi zithandizira kuti anthu ambiri alandire ziphaso zawo zaunzika mwachangu. Asambo anasindika kuti ngakhale bungweli likupanga ziphasozi mdziko muno, iwo samakwanisa kutulusa ziphasozi mwachangu malingana ndi kuchuluka kwa ntchito. Mavuto amakhalapo osiyanasiyana, koma ndi ntchito yathu kuti tizoona kuti mavuto atingathana nawo bwanji. Ndiye tinapempha kuti pali mavuto amene tili nawo makamaka akasindikizidwe ka ziphaso zaunzika kunoko ku Malawi. Ndiye tinapempha kuti monga amene anachitira mu chaka cha 2017 kuti ziphaso zinasindikizidwa dziko la kunja, tinachita chimodzimodzi. Masekuite documents ambiri amasindikizidwa kunja chifukwa cha zifukwa zosiyanasiyana. Madziwa ndithu ngakhale mayeso amasindikiza kunja komanso ndi zina zotero. Ndiye ifenso tinasindikiza ziphaso zaunzika zimenezi ku dziko la kunja kuti tithandizire ntchito yopereka ziphaso kwa Malawi sangasanga. Mbuyomu bungwe la NRB lakhala likulandira makadi ya ziphaso omwe amasindikidwa mdziko muno. Aka kanali koyamba kulandira ziphaso zosindikizidwa kale kuchokera kunja kwa dziko lino, ndipo akuyembekezeka kulandira ziphaso zina zosindikizidwa kale mtsogolomo. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. Boma lati anthu adziwa china chilichonse pakafukufuku wa ngozi ya ndege yomwe panafa Dr. Saulos Chilima omwe anali wachiwiri kwa president ndi anthu ena 8. A World Bank apereka ku boma la Malawi thandizo la pafupifupi 60 billion kwacha lothandizira pa ntchito zosiyanasiyana mdziko muno. A Malawi National Council of Sports alengeza kuti anthu atha kuyambiranso kumachita masewero osiyanasiyana litawayimitsa kaye sabata yatha. Popitiriza nkhanizi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima anali munthu wosunga miyambo ndi chikhalidwe. Koma kodi Dr. Saulos Chilima anapititsa bwanji chitsogolo chikhalidwe cha Ngoni Maseko? Aida Chiwaya wadza ndi ripotili. Mdziko la Malawi komwe anthu a mtundu wa Chingoni akhala kwa nthawi yayitali, panali munthu mmodzi yemwe wakhala akulimbikitsa chikhalidwe ndi miyambo ya mtundu wa anthu a Chingoni, malemu Dr. Saulos Chilima yemwenso anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, analinso mlangizi wa miyambo ndi chikhalidwe cha Angoni. Dr. Saulos Chilima wasiya mbiri yosayiwalika. Malemu Chilima yemwenso amatchedwa ndi dzina loti MPBN anagwira ntchito yotamandika popititsa patsogolo mbiri, miyambo komanso chikhalidwe cha Ngoni Maseko mdziko muno. Malemu Beni anali dzanja lathu lamanja kunoko ku Maseko Ngoni. Sanawerenga kuti anali vice president, kuti anali ndiudindo kuboma, koma ikafika ku chikhalidwe anali kulemekeza inkosi ya makosi. Nthawi zambiri inu makhamu kwaona pamene timati kudumisa tikamaliza china chilichonse timadumisa kuthokoza Kongwe Nyama, iwo amachoka pa mpando wawo kukakhala pasi kupanga mwambo wonse wakudumisa limodzi ndi ife. Komanso tikakhala kuti tili ndi zochitika monga mshangano ni miyambo ina, iwo dzanja lawo limafikapo kuti tangatira kuti miyambo ina izioneka kuti timapambana chifukwa cha thandizo limene amapereka. Kotero kuti ife Amaseko Ngoni ndife olira kwambiri kuti mmodzi wa ife impi dzanja lamanja la Kongwe Nyama latisiya. Mu nthawi yake anthu a mtundu wa Chingoni anazindikira kufunika kwa miyambo komanso chikhalidwe chawo, kuphatikizapo kukhala nduna ya inkosi ya makhosi Ngomani yachisanu, kudzipereka kwake potukula maphunziro ndi kuthandiza anthu osiyanasiyana zinabweretsa chitukuko komanso umodzi pakati pa anthu ake.
amaphunzitsa chikhalidwe cha ngoni monga wana kuti angadziwe kuti kodi chingoni ndi chani nanga mavalidwe wa ngoni amatani mwachitsanzo mutati muone temeri makapanga ntchangani wa ngoni amavala chilichonse chokhudzana ndi angoni. MPBN inde atisiya koma anthu a mtundu wa chingoni adzakumbukira MPBN ngati mtsogoleri wa miyambo ndi chikhalidwe chawo. Aida Chiwaya, MBC Nchewu. Wapampando wa National Youth Council of Malawi Duncan Chiani wati kwa zaka zinayi zapitazi bungweli lakhala likulephera kugwira zina mwa ntchito zake moyenera kamba kusowa mlozo otsogolera ntchito zake. Achiani alankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano omwe amakomana ndi mabungwe osiyanasiyana pofuna kumva maganizo awo pa ndondomeko yoyendetsera ntchito za bungweli zomwe akuzikonzanso. Olive Phiri wadza ndi ripoti ili. Bungwe la National Youth Council of Malawi cholinga chake ndi kupititsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana zokhudza achinyamata komanso kuchita kalembera wa mabungwe achinyamata. Wapampando wa bungweli Duncan Chiani wati bungweli lakhala likugwira ntchito kwa zaka zinayi zapitazi popanda ndondomeko yowatsogolera pakagwiridwe ntchito kamba kosowa ndalama komanso kuthekera kwa adindo kuti akhazikitse ndondomekoyi. Achiani atakufuna kuti ndondomeko yomwe akhazikitse pakadali pano yomwe ndi ya zaka zisanu zikubwerazi ikhale molingana ndi masomphenya Malawi 2063. Iwo anapempha mabungwe okhudzidwa ndi ntchito za achinyamata kuti apereke maganizo ndi mfundo zomwe zikhale ndondomekoyi zothandiza kukwaniritsa masomphenya awa. Ndondomeko imeneyi ithandiza chifukwa chokuti munthu sungayende ulendo opanda chija pa Chingerezi timati map. So ndondomeko imene timatchula strategic plan ndi kufuna kuti tizichita zinthu mwadongosolo zoona kuti tulowera kuti tukafika pati kodi pokafika apo tufuna kakhale tapanga titapindula chani. So strategic plan kapena ndondomeko imene tukhazikitsa ni ndondomeko imene bungwe lina lililonse limene lili serious ndikugwira ntchito imene ikunena kuti bungwelo igwira imayenera kukhala nalo. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi akuluakulu akumaunduna komanso nthambi za boma, mabungwe omwe si aboma, mabungwe achinyamata komanso mabungwe azipembedzo. Olive Phiri, MBC Lilongwe. Alimi omwe akugwira ntchito m'minda ya chitsanzo ayamikira Food and Agriculture Organization FAO polimbikitsa ntchito zothandiza kupititsa patsogolo ulimi wa mbewu komanso ziweto. Izi azinena pamene akuluakulu a FAO amayendera zina mwa ntchito zomwe zikudziwika kuti Promoting Sustainable Partnerships for Empowered Resilience. Nayu Owen Mavula ndi nkhani yonse. Kumangochi bungwe la Food and Agriculture Organization FAO lakhala likugwira ntchito zosiyanasiyana zolimbikitsa ulimi ndipo kwambiri ntchitozi ndi zolimbikitsa ulimi wa mthirira, kulimbikitsa kulima mbewu zomwe zimapirira ku mavuto akusintha kwa nyengo. Ntchitozi akuti zadzetsa kusintha kwakukulu pakati pa anthu okhala m'madera osiyanasiyana monga momwe akufotokozerera mmodzi mwa alangizi za ulimi m'boma la Mangochi, Diana Penifolo. Alimi akumatha kupanga pakafukufuku okha komanso alimi kudzera mu maphunzirowo alimi asanalime mbewu ija akumatha kuona kuti kodi kupanga masamu awo kodi tikalowetsa zinthu mu mbewu iyi pamalo okula 1 ekala mbewu yomwe iso ndikupanga ujeni malo amwe a 1 ekala kupanga po ulimi wachimanga chimene chingatutse ndalama zambiri ndi chiti. Kudzera mu ntchito ya Prosper alimi ochuluka akugwira ntchito zawo m'magulu pokhazikitsa minda yachitsanzo komwe akuzama pa nkhani za ulimi mothandizidwa ndi alangizi pa zamomwe angapititsire patsogolo ntchito za ulimi osiyanasiyana. Chimwala Farmer Field School yomwe ili mdera la mfumu yayikulu Chimwala ndi limodzi mwa magulu olozeka ochokera mu ntchitoyi. Wapampando wa gululi alimba nazo Chimwala akuti alimi akuchita bwino pa ulimi wawo wakudimba. Anthu tinali wokonda mwina kupha nsomba kupita ku South Africa koma chifukwa cha ma project ngati amene anabwesa zimenezo zopanopa ifeti kusinda sopandi kulowa ku ulimi kamba ka Prosper kuzera ku FAO. Enanso omwe akupindula ndi ntchitoyi ndi agulu la Isa Mponda Tianjane Farmer Field School omwe akuchita ulimi wa nthochi ndipo a Helena Mpotola ndi wapampando wa gululi. Kulitsa nthochi
komanso tikutolera ndalama imene kutithandiza kuthumba lathu imenenso tagula nkhuku zokwana 27 kugwera mulimi aliyense, komanso chimodzi mwa icho munthu chomweyi ndi chakudya. kupatula kulimbikitsa ulimi wa mbewu zosiyanasiyana, ntchito ya Prosper akuti ikulimbikitsanso ulimi wa ziweto monga mbuzi komanso nkhuku ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo miyoyo ya alimi pokhala odzidalira pachuma komanso chakudya. Promoting Sustainable Partnerships for Empowered Resilience, Prosper ikugwirika m'maboma a Mangochi, Balaka, Phalombe ndinso Chikwawa. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Mabanja opitirira 1000 ayamba kusunga ndalama zawo ku mabanki kutsatira ulangizi wa bungwe la CARD. Mmodzi mwa akuluakulu aku CARD, Athema Chirwa, wati bungwe lawo lidayamba kupereka upangiri pamomwe mabanja awa angapititsire patsogolo ntchito za malonda m'madera mwawo. Zambiri mulipoti la Trust Office. Ndondomeko yoti mabanja ambiri achoke mu mphawi ndi kuyamba kusidalira pachuma ndi mbali imodzi ya ntchito zomwe akuzitcha Kuala Atrapoa Graduation Project. Cholinga cha ndondomekoyi nchoti mabanja achoke mu mphawi komanso asiye kudalira ndalama za mtukula pakhomo kuti azichita ntchito za malonda zomwe ziwathandizire kuyima paokha. Mmodzi mwa omwe apindula ndi ndondomekoyi ndi Dickson Ngoma ochokera mmodzi mwa abimphi kwatiye Chiwere. Iwo ati banja lawo komanso chuma chawo chasintha kuyambira momwe adapanga ganizo lolowa ndondomeko ya Kuala. Chifukwa cha maphunziro awo amene akutiphunzitsa alangizi athu pano pa moyo wanga uli wosintha kwambiri chifukwa ndikupezeka ndi ndalama. Business yanga ndinayamba ine ndi ndalama yochepa kwambiri 30,000, koma pano pa ndi ndalama ndithu yochulukirapo kumafika 600,000. Chifukwa pa tsiku monga mukuonera makasitomala amene alili panomu ndimatheka kupha nkhumba ziwiri tsiku limodzi kumamaliza. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la CARD, Athema Chirwa, ati bungwe la CARD mothandizana ndi Christian Aid komanso IFAD lipitirira kufikira mabanja ambiri kuti akhale oyima paokha. Chiyembekezo chathu ndi chokuti tufuna project ikamatha tione kuti mayanja anthu amene tikugwira nawo ntchito kudera kuno kuti asintha kuti akhala ozimira paokha kuti pa mphawi paja asunthako ndithu pang'ono ende kuti akukwanisa kudya katatu pa tsiku komanso akwanitsa kudya zokudya za magulu onse 6 komanso kuti mayanja amene tikugwira nawo ntchito anawo onse akupita ku sukulu. Bungwe la CARD likufikira mabanja oposera 2000 ndi ndondomekoyi m'maboma a Mchinji komanso Dowa. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndipo monkhani za masewero a Malawi National Council of Sports alengeza kuti anthu mdziko muno atha kuyambiranso kumachita masewero osiyanasiyana litawayimitsa kaye sabata yatha. Bungweli linayika chiletsochi popereka ulemu kwa yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena 8 omwe anafa pa ngozi ya ndege mu nkhalango ya Chikangawa ku Mzimba. Edgar Mtulumbwa ndi mneneri wa bungweli ndipo akufotokoza. Ndizoonadi kuti ngati ma National Council of Sport tatulusa ndithu chikada chimenezi chomwe tikuwapempha anthu onse okonda masewero osiyanasiyana dziko muno kuti akhoza ndithu kuyambiranso kuchita za masewero osiyanasiyana malinga kuti mbuyo mu tidayika chiletso kuti pa nthawi imene tikulira pamene tidataya a vice president komanso anthu ena 3 naletsa kuti pasachitike masewero ena alonse cholinga chofuna kuti tiyende limodzi komanso tipereke ulemu pa anthu amene anatisiya pa ngozi ya ndege imeneyi. Council tanauti yayi potitalira majotayika pamene talembaso chikatana kuti yayi anthu okonda masewero osiyanasiyana akhoza ndithu kuyambiranso kupitiriza kuchita nkhani za masewero. Langizo limwe lapite kwa anthu ochita za masewero osiyanasiyana ndongoena kuti pa nthawi imene akupanga masewero awo tithe kukumbukira komanso kubwera pamodzi tikhale ndi mzimu wa mtendere tilimbikitse kuchita zinthu mwa mtendere pasakhale zinthu zilizonse zobweretsa chisokonezo kumankhani ya masewera. Izi cholinga choti tikumbukire anthu amene atisiya ndithu pa ngozi imeneyi. Tikapempha anthu kulikonse kuti tipange zinthu za mtendere tipange zinthu za umodzi. Tikatere tatsiriza nkhani zathu mmawa uno koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Boma lati anthu adziwa china chilichonse pakafukufuku wa ngozi ya ndege yomwe panafa Dr. Saulos Chilima omwe anali wachiwiri kwa president
ndi anthu ena 5 a World Bank apereka ku boma la Malawi thandizo la pafupifupi 60 biliyoni kwacha lothandizira pa ntchito zosiyanasiyana m'dziko muno. A Malawi National Council of Sports alengeza kuti anthu atha kuyambiranso kumachita masewero osiyanasiyana litawayimitsa kaye sabata yatha. Munali ndine Blessings Chileuka, mawa wabwino. Mwadzuka bwanji mawa uno leso tu kwenye ngozi zila mada ambiri komabe chakumasanaku kufunda ndithu ifoti mada ambiri kukhala wadziwa ndithu. Izi zikhe yomwe chifukwa mdziko muno tulandira mphepo zimene zibwesa nyontho mani chochepa mwaika mnyanja cha India fika mada ambiri auno kwathu Malawi. Izi zipangisa kuti mada ambiri kuzikhala kopanda mitambo komabe usiku ndi mabanda kucha kuzizira ndithu. Oti mawa uno kwazizira ndi madikwana 12 ku Zomba, ku Blantyre, komanso ku Mulanje kwazizira posapo ku Nzuzu ndi ku Lumphi ndi madikwana 10, 9 ku Kasungu, ku Nchinji, ku Longwe komanso ku Dowa. Dzuwa lioneka ndithu mawa uno mada ambiri ayikhacha pakati kumpoto mphete mwa nyanja komanso kumwera kwa dziko lino. Likafika masanawa dzuwa limene lipitiranso ndithu mada ochuluka a mdziko muno. Ziwezi walinso kuti masanawa kutenthe ndi madikwana 29 kwa Ngabu komanso ku Nsanje 27 mada ambiri amphete mwa nyanja kufunda pang'ono madikwana 22 ku Blantyre, ku Zomba, ku Mulanje, ku Nzuzu komanso ku Lumphi. Palayi pano zengo zomwezi tsiku labwino. Tanto elona,